Le storyboard de On y va, 5 petites gouttes de pluie. Cinq petites gouttes de pluie qui dansent lors d'une randonnée. Tip, tap, c'est leur façon de parler. Le soleil jaune est sorti, il brille très fort, et une goutte de pluie s'en va. Au revoir. Quatre petites gouttes de pluie qui dansent lors d'une randonnée. Tip, tap, c'est leur façon de parler. Le soleil jaune est sorti, il brille très fort, et une goutte de pluie s'en va. Au revoir. Trois petites gouttes de pluie qui dansent lors d'une randonnée. Tip, tap, c'est leur façon de parler. Le soleil jaune est sorti, il brille très fort, et une goutte de pluie s'en va. Au revoir. Deux petites gouttes de pluie qui dansent lors d'une randonnée. Tip, tap, c'est leur façon de parler. Le soleil jaune est sorti, il brille très fort, et une goutte de pluie s'en va. Au revoir. Une petite goutte de pluie qui danse lors d'une randonnée. Tip, tap, c'est leur façon de parler. Le soleil jaune est sorti, il brille très fort, et une goutte de pluie s'en va. Au revoir. Merci et à bientôt.